Di keheningan malam ku bersujud, menatap bintang yang begitu syahdu. Ya Allah Tuhan pemilik semesta, hati ini bergetar menyebut nama-Mu. Engkau yang menuntun langkah kaki ini, di kala jiwa dirundung sepi, tiada sedikit pun nikmat yang terabaikan. Segala puji hanya milik-Mu, ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Rabbi zidna ilma, Rabbi zidna ilma, Rabbi zidna ilma. Ya muyassir yassir, ya mudabbiru dabbir, ya musahhilu sahhil. Sahhil alaina kulla asirin bijahil basyirin nadhir. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanshur wahfaz wa ayyid nahdhatal watani fil alamin, bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu jamaah pengajian ba'da subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama puji beserta syukur wah jari kewajiban leq tiang pelungguh sami ngucapang puji syukur nike kulenjok Deside Allah Subhanahu wa taala, yang mana karena dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah serta inayahnya jua, karena dengan nikmat iman Islam, nikmat sehat walafiat, terlebih-lebih dengan nikmat umur belo. Hingga dengan nikmat-nikmat tersebut, alhamdulillah, tiang pelungguh sami leq kelemaq niki polih hadir. Tentu tidak ada lain melainkan tepite boyaq keridhaan Allah Subhanahu wa taala melalui jalan hadir leq majelis ilmu, leq majelis pengajian. Tengiring pite boyaq pahala sebagai tambahan amal ibadah tiang pelungguh sami saq tejauq menghadap Deside Allah Subhanahu wa taala sebagai bekal, sebagai sangun, ya hadapi kehidupan suhan saq irup leq dunia, yakni melalui irup leq alam barzah maupun alam akhirat. Mudah-mudahan leq kehadiran pelungguh sami leq kelemaq niki terus tercatat sebagai hamba-hamba Allah yang rajin tekun istiqomah gawe segala macam perintah-perintah Allah, jauhang segala macam larangan-larangan Allah dengan penuh kesabaran. Mudah-mudahan ie doang penunasan leq tiap detik, leq tiap saat, terlebih-lebih suahan saq selesai solat lima waktu, adeq tejari panjak Allah, hamba Allah, ketika menghadap Deside Allah Subhanahu wa taala, tebait irup dalam keadaan husnul khotimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kedua kali, selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabinta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan karena kuat lueq dan berselawat tiap jelo, tiap waktu, tiap saat, adeq mauq baik eraq pengakuan baginda Rasul, bagian dari umat beliau, saq mauq syafaat beliau, saq mauq pertolongan dari beliau, yakni dengan syafaatul kubra, dengan pertolongan yang besar, syafaatul uzma, dengan pertolongan yang mulia, yakni syafaat beliau masuk surga bighairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mangkin tengiring lanjut pembahasan tentang keistimewaan-keistimewaan daripada solat lima waktu sampun tegawe. Weq wah tebahas kelebihan-kelebihan solat, mangkin sesuai dengan hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jamaah, bahwa hadis niki diriwayatkan Dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan tentang akibat pegawean manusia saq leq dunia yang terima sebagai penjaga araq to leq dalam kubur. Napi basen Baginda Rasul, jamaah sekalian, "Innal mayyita idza wudi'a fi qabrihi wa innahu yasma'u khafqa ni'alihim hina yuwalluna mudbirin." Basen Baginda Rasul, setui jatin mayit nu waktu saq telepas to leq dalam kubur. Sampai-sampai dengah unin sandel dengan saq tukaq. Unin sandel anak jari keluarga pemilin saq milu betukaq. Ia mun dengah isiq jenazah atau mayit leq dalam kubur. Fa in kana mu'minan. Aden saq tetukaq niki dengan mukmin, dengan beriman. Jadi mayit niki selapuq walaupun saq ndeq beriman ataupun saq beriman paden dan tebeng, ketika tetamaq jok kubur mun dengah unin sandel dengan saq milu betukaq. Yang dengan luah oleh Islam maupun lebih-lebih dengan Islam. Jadi paden dan tebeng sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala pendengaran dan sai senugah saq atung betukaq no sampai-sampai kedengahan suara sandel. Fa in kana mu'minan, aden samun tetukaq niki dengan beriman, dengan mukmin, kanat as-salatu inda ra'sihi. Tedatengin dengan beriman niki isiq malaikat. Malaikat sai? Malaikat Mungkar wa Nakir. Oleh dalam kubur demen wah selesai tetukaq, terus keluarga nuleq. Nah, mu ia taon tedatengin isiq malaikat. Kanat as-salatu inda ra'sihi. Sementara ibadah sembahyang nu ia jaga leq atas otak. Ia jadi jaga te jamaah. Leq atas otak ia taon ibadah salat niki. Ia basen Baginda Rasul. Wa kana siyamu an yaminihi. Ibadah puasa lengan kanan oleh tejaga. Wa kanatiz zakatu an shimalihi. Zakat samun sugulang leq dunia tejagat lamun tuah ninggal dunia atau dalam kubur leq sebelah kiri. Kiri oleh tejaga isiq pahala zakat. Wa kana fi'lul khairati minas sadaqati was salati wal ma'rufi wal ihsani ilan nasi inda rijlaihi. Sementara pegawean solah samun tegawe leq dunia jamaah, mantan kuat besedekah, kuat salat sunnah, kuat tegawe kebagusan, solah leq pada manusia, inda rijlaihi, pahala-pahala niki ia jari jagat to leq bawaq nain. Pahala salat oleh atas otak, pahala puasa oleh kanan, pahala zakat oleh kiri, pahala-pahala amal ibadah sunnah saq lain to leq bawaq nain. Nah, niki. Terus, apa unin pahala niki? Karena jemaah, senuga pegawean amal ibadah niki tentu akan berbeda, eraq to leq dalam kubur akan diciptakan seperti manusia, seperti orang. Nah, tapi sin, wa yu'ta min qibali ra'si fayaqulu shalah. Malaikat datang oleh atas waktu dia beketuan. Tejaga isiq pahala sembahyang. Stop. Ndeq naraq langan dia hampiri mayit senin leq atas. Ia isiq salat. Terus, ma qibali madkhalun. Ndeq tao doang temen aneh melalui otak. Karena aku wah jaga, ia isiq pahala salat. Tsumma yu'ta an yaminihi fayaqulu siyam. Semenuan juaq langan kanan oleh tulahang isiq malaikat, apa isiq pahala puasa. Ma qibali mudkhalun. Oh, ndeq naraq. Langan kanan ndeq naraq, karena aku wah tejaga. Tsumma yu'ta an yasarihi fataqulu zakah. Ma qibali madkhalun. Semenuan juaq langan kiri, wah tejaga isiq pahala zakat saq leq dunia, apa unin zakat, ndeq naraq langan, dia petek langan kiri. Tsumma yu'ta min qibali rijlaihi fayaqulu fi'lul khairati minas sadaqati wal ma'rufi wal ihsani ilan nas. Semenuan juaq malaikat Mungkar Nakir dateng langan bawaq nain, wah tadang isiq pahala sedekah, pahala puasa sunnah, pahala salat sunnah, pahala dan saq tao leq semeton jari kenikat leq dunia. Oh, stop, ndeq naraq, masih langan bawaq nain. Fayuqalu lahu ijlis. Wah saq atas langan malaikat ndeq bau, wah araq penjagaan. Yakni amal solat. Kanan, kiri, bawaq naik, ndeq naraq. Mun beterus ape unin malaikat niki, jamaah sekalian, kene jenazah niki, wah saq tote langan ndeq bau doang tulahang. Ijlis. Onane tokon ke unin tekene mayit niki. Isiq malaikat. Ijlis. Fayajlisu qad mutsilat lahu asyamsu wa qad danat lil ghurubi. Fayuqalu lahu, "Ara'aitaka hadza alladzi kana qibalakum, ma taqulu fihi wa ma tashhadu alaihi?" Demen suruq tokon, terus tokon, ya ampun. Jenazah niki kenyikat saq tebacang talqin terus laguq setengah engkah. Nyawan sampai keng. Ya ampun kenoh, ya ampun ketodi temati, beganggam-ganggam, oh, mati engkah. Ya, jadi ya ampun suruq tokol, demen wah tokol setiap jelo, pasti wah jelo, diiringi oleh terbitnya matahari, tenggelamnya matahari niki. Terus demen wah tokol, mut ketuan siq malaikat. Apan penaoq eleq sopoq dengan seni. Leq dunie, wah ndeq mauq kabar tentang Muhammad leq dunie. Tentu lamun ite dengan Islam, ie bersaksi, "Muhammadun asyhadu annahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Oh, lamun Nabi Muhammad no jaq leq dunie adalah nabi, nggih. Aku beriman jok ie, aku ngikuti sunnah-sunnah beliau. Ie jawaban oleh malaikat demen ketuan kene, sai seni. Ketaon enten Muhammad leq dunie, jauq ajaran, jauq peringatan. Wa annahu jaa bil haq. Oh, ketaon, aku bersaksi, aku ngikuti. Karena beliau adalah utusan Allah. Jauq kebenaran di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayuqalu lahu. Mun bejawab due malaikat niki. Mun bejawab malaikat niki. Ala dzalika hayyita wa ala dzalika mutta wa ala dzalika tub'atsu insyaallah. Oh, nane. Lamun wah meni unin jawaban pernyataan tentang Nabi Muhammad, ya unin malaikat niki jamaah. Mulai ne oleq waktu ne sai idup leq dunie, wah tesaksiang tentang Nabi Muhammad wah adalah utusan Allah, pesuruh Allah. Semenuan juaq wah saq mate, wah tecerita kebaruq tentang Nabi Muhammad nu adalah nabi dan rasul. Wa ala dzalika tub'atsu insyaallah. Semenuan juaq, eraq waktu ne saq tebangkitang oleq kubur senin atas izin Allah. Nah, mun teketang unin pernyataan setiap. Tsumma yuftahu lahu babun min abwabil jannah. Mut tesoketang terus lawang surga. Demen wah menu jawaban jenazah niki. Wah ape unin malaikat, soket lawang surga nu. Nu wah ie taoq, ni wah ie taoq unin. Tesoketang lawang surga, ni lemaq wah saq tem, wah saq kiamat, wah saq melalui alam-alam lain, ie toe tamaq leq dalem surga. Fayuqalu lahu, "Hadza maq'aduka minha wa ma a'addallahu laka fiha." Ie wah taoq ni sesuai dengan ape saq tejanji siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dunie. Tetamaq jok dalem surga. Fayazdadu ghibthatan wa surura. Mun terus ising kubur niki terus teromboq nikmat. Nikmat sambil saya anti jelo kiamat, ie tamaq dalem surga, dalem keadaan bahagia, dalem keadaan seneng. Nah, niki akibat daripada amal ibadah. Laguq alangkah rugi jamaah sekalian. Ketika ndeq dengan beriman, tedatengi masih siq malaikat. Ketuan ma rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka wa ma kiblatuka wa ma imamuka wa man ikhwanuka. Ndeq tao bejawab. Disebabkan karena ndeq dengan beriman, dengan kafir. Tote langan teladuk, tote langan tesiksa. Ndeq naraq ie jaga amal ibadah. Atas, bawah, kiri, kanan, ie doang. Wah seno suruq tokol, demen tesiksa. Ane tokol. Ketuan kemonane. Apan pengenal ie tentang Muhammad leq dunie? Wah ndeq teperingat, ketaon ajaran. Nonton jujur, ndeq berani ndeq jujur, ndeq berani ndeq jujur. Oh, wah kejaq ketaon tentang Muhammad senin, laguq ndeq kuah ikuti ie unin. Ndeq kuah mele beriman, ketaoq kejaq. Ndeq kuah beriman, ndeq kuah ngikuti. Oh, lamun menu, ie ampun terus tepuk siq malaikat Mungkar dan Nakir. Mun tesoketang malik lawang surga. Ande ne beriman leq dunie, unin tekene dengan kafir niki. Ni ntoq ie line tama surga. Laguq karena ndeqne beriman, tetutup malik lawang surga. Tebukang malik lawang nerake. Laguq nane ndeq beriman leq dunie jok Nabi Muhammad. Ndeq wah ikuti Nabi Muhammad leq dunie. Aing jaq mune ketaon laguq ndeq mele beriman, munane jaq nin wae taoq nin tesoketang lawang neraka. Ie pun terus ngijik ngempet, nyesel, laguq penyesalan yang tidak ada arti. Nah, niki syukur, pelungguh sami. Jari dengan beriman, ie pun sering tiang ucapkan, ndeq naraq paling belen tinggi nilai nikmat Allah, melainkan nikmat iman Islam. Anu mahel sareng petunjuk niki. Silaq bae, ndaq kade ceramahin dengan luah oleh Islam. Laguq ndeqman mauq hidayah, ndeq mele percaya. Ndaq kade denge bukti-bukti kebenaran, ndeq mele percaya. Karena ndeq mauq petunjuk. Petunjuk na hidayah no. Laguq lamun mauq petunjuk, walaupun saq jangka umur 50 taun, 60 taun jari dengan kafir, namun dia mendapat hidayah Allah, dia mengucapkan dua kalimat syahadat, damai dalam Islam, maka ia termasuk manusia yang beruntung. Nah niki. Apa alhamdulillah, pelungguh sami niki kan Islam keturunan kan? Coba ndeq papuq baloq tejari dengan Islam, mungkin ite tejari anak sai jaga. Nano. Walaupun saq pada dasar bebeaq saq baruq sukun oleh langkang inaq, oleh dalem tian inaq niki adalah dalam keadaan suci, beriman, beragama. Laguq saq yaq jariang apakah kanak senun en jari dengan Majusi, en jari dengan Nasrani, en jari dengan Yahudi, en jari dengan Islam, ya tentu inaq amaq. Nah niki, lamun inaq amaq dengan beriman dengan Islam, alhamdulillah tiang pelungguh sami ternyata memang oleh papuq baloq penuh dengan beragama Islam. Niki yang perlu kita syukuri. Ya, pun tiap saat, tiap detik, hendaknya kita bersyukur bahwa nikmat Allah paling tinggi, suahan kalimat syahadat adalah iman Islam. Nah niki. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mukena endah kelebihan solat niki masih bicara. Angkaq ie pun ndaq doang teremehang solat. Sering tiang sampeang jamaah, sembahyang teniki ie jari ukuran solah lengeq. Karena ternyata sembahyang niki lebih luar biasa kelebihan tegawe solat. Nah, buktin ie jari jagat leq dalem kubur. Bahkan leq dalem riwayat lain jamaah, sai-sai girang pelihara solat lima waktu, ie unin lamun dengan para nabi, para anbiya, para mursalin, nabi rasul niki, ternyata ndeq leq dunia doang tong gawe solat. Wah saq tame leq dalem alam barzah pun beliau solat. Apakah ada dalil? Araq dalil, ie basen Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki niki. Araq dalil. Enten para anbiya mereka itu solat di dalam kuburnya. Manten saq sembahyang waktu saq irup. Dari Sayyidina Anas radhiyallahu anhu, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, "Al-anbiya'u ahya'un fi kuburihim yusallun." No. Basen Sayyidina Anas, bahwa Nabi irup leq dalem kubur dalam keadaan solat. Irup. Semenuan dengan para orang-orang soleh. Ie pun suruh pacu adeq tejari dengan soleh. Adeq temauq bae bagian keistimewaan, walaupun saq wah ninggal dunia, tinggalin dunia niki, ternyata leq dalem kubur teno, tican tirup, ndeq bina manten saq irup leq dunia, bahkan ditemukan di dalam keadaan solat. Nah, faqad jaa fil hadits annal mu'mina yaqulu lil malaikah. Sungguhnya dengan mukmin seno, para malaikat no berdoa. Para malaikat itu berkata, "Da'uni hatta usalliya." Nah, waktu mun dengan mukmin, waktu saq tame malaikat, jari apa unin malaikat jamaah? "Da'uni hatta usalliya." Oh, alurang ewah sampai selesai solat. Makanya kita dalam keadaan sujud. Fayaquluna innaka sataf'alu. Unin dengan beriman waktu datang siq malaikat jamaah, antih juluq selesai solat. Waktu saya ketuan. Terus, unin leq dalem hadis niki, apa jawaban malaikat? "Innaka sataf'alu." Oh, sungguhnya silakan kerjakan. Gawe. Nah, niki adalah merupakan hadis dalil dan eraq tican tirup leq dalem kubur, manten saq irup leq dunia. Bahkan para nabi dan rasul, orang-orang soleh dengan bagus, hidup dalam keadaan solat. Nah, niki tiang akan ceritakan leq dalem kitab niki. Leq sopoq jelo, salah seorang sahabat, Yasar ibnu Jayasy aran niki. Yasar niki, leq sopoq jelo jarin tukang leboq. Taoq ndeq kenan tukang leboq? Saq jari penyelilit betul leq dalem kubur. Ya ampun, jamaah nggih, mumpung tang inget. Ndeq usahang dengan saq ngeleboq niki dengan saq ngerti. Ndeq sembarangan dengan tun ngeleboq. Apalagi ne saq leboq ndeq wah sembahyang. Pegawean deh. Aduh, panas leteng telau. Ya ampun, lamun cocok maraq besen dengan toaq. Saq turun ngeleboq hendaknya pengulu kiai. Arti dengan saq pecu. Nah, walaupun saq ndeq jari pengulu kiai, lamun leq lauq jamaah nggih. Lamun ite jaq santer siq teremehang saq aran Bilal Marpot pengulu kiai. Dekat-dekat ndeq hadir jaq demak demik. Belupe. Lamun leq lauq sing sanget sing tehargai saq aran kiai, dakan tuan guru wah hadir tun jowongan mak belekong petu. Laguq kiai saq wah tangkat siq masyarakat, wah tentuang leq sopoq gubuk nu ndeqman hadir, ndeqman kanggo mulai. Beki zikir. Dakam berembe-rembe ruang pejabat dateng laguq kiai ndeqman te, ndeqman mulai. Nanu siq kehebat saq kiai niki. Laguq kiai care lauq, selapuq nie doang leq tepebani. Gorok manuk nie. Laguq laeq kan ie enten masih dengan toaq niki nggih. Menurut cerite. Dengan-dengan toaq lain nu sai gorokangne manuk doang harus kiai. Ndeqman beki zikir. Gorok manuk kiai, zikir kiai, araq dengan sakit kiai. Terus maten pun waktu tepenyelili niki kiai. Saq lain ndeq ganggu betugas. Kiai doa, ya ampun lamun ne araq acara-acara sekediq dengan mun ndeqman dateng kiai, bekun kiai ya tau ni. Mbe ye kiai seno? Kiai, laguq lamun kiai care lalo, wah tejamin irup. Jadi lamun araq dengan mate, ulen tepandi, ulen sakit tepandi sampe nelung mitu nyi, wah ie doang wah. Ipe pegawean, ulen ngelebor terus sampe. Laguq bares jamaah. Wah sangkaq senugaq ape ruen. Mun care tiang pelungguh sami, sekuriring saq araq leq almarhum eno harus jok kiai. Wah tang sekali milu tiang. Berembe sebenar caren dengan te. Ternyata pas taun saq girang almarhum, bis tejauqang kecapin, awis, batik, kung petu, ape jaq. Kasur, kompor, kelambi, kering, linggis, batik, tambah. Makan-makan tisiang setrak jari. Niki ndeq tamo cerite. Kebetulan saq jari kiai niki kan centeng sekelas lain leq maha. Niki leq bagian pujut. Mutus Al-Mukarram, tunas adeq mesaq, lumbar bae julu leq bale. Mulai suku jelo lalo entah dari kantor, ngoneq leq wah bedaye. Mun bukaqang tesopoq kamar, ie taun tepoloq, pire keluiq dengan mate, aten de boyaq araq leq dalem kamar. Pilih ustaz, ape milih? Kalau mun tang jauq, ape mun tang jauq? Batik, latik, jauq. Kecapin jaq ndeq tesemal jauq. Niki ie becerite. Luar biasa barokah. Nggih. Barokah saq bareng laeq to leq Pancor, leq Mahat. Masih sampe nah. Oh, mun ndeq dateng ni ndaq kan jaq ite doang berembe ruen pangkat mun ndeqman dateng kian ndeqman kanggon. Mun de bukaq senugaq ape de boyaq wah araq doang tu. Silaq, de pilih. Spring bed araq, kompor araq, punjun, senduk. Mane tang cerite, wih, ya ampun, leq jelo Jumat, araq sopoq kiai, batur. Ampun mun ndeq percaya, silaq. Niki jaq kiai jelantik niki, uiq gati. Demen tang uleq gedeng niki, napi isin tole mobil niki, punjun. Sekali tang dateng punjun tebeng. Isin tahu. Piran tang dateng galeng jamaah. Galeng. Yo ape jaq ni? Kene japah kan galeng. Laguq tiang mikir, oh, ie kiai wah ni jaq. Setiap lalo. Malik tiang dateng sandal. Sandal niki sandal jepit, masih sampe nane ndeq muyau ning pajar, Ustaz. Sandal seni ndeq kanggo tekedu luah uleq bale. Sampe tekritik siq begang, ndeq tang bani jauq suku. Nio ni pemajaran. Yuk, mu mbe to kekedu, Ustaz? Cukup leq sangkok di jeding to dekedu. Angkaq ie doang tang masih sandal biase. Nah, niki. Ndeq tang ketaon. Sengaq unin. Ie hadiah keleq dengan mate senu nunin. Mun nane side nane terima. Mun keberati dap jamaah masih jegenane. Nah, mun bele besandal jatuh sangkok no. Wah. Ndeq kanggo jauq suku. Nah, niki kepercayaan-kepercayaan dan memang luar biasa. Laguq goyo lamun kiai cara nite jaq ape? Entau ndeq demen tempoh mbe kiai, nyeke nambah tu bangket. Mbe kiai nyeke bekuli, lalon begebuh. Ndeq salahang. Laguq lamun cara laun ndeq kanggo pegawean lain, lamun jari kiai. Karena setiap saat mesti ne tempoh. Baruq doang yang gerok manuk harus netu. Yang selamat tang bale harus netu. Apalagi ni mate. Nah, niki. Apalagi tiang mate, anu irup te doang laguq nggih. Tapi ande te masih jage ikuti jejak dengan toaq saq laeq jaq masih jage laguq araq endah hikmah. Ndeq berat lah, lalo. Laguq lamun cara lauq te mate berat. Maraq baruq niki. Berat. Sampe araq batur kantor tang mate bapaq. Pensiunan ABRI. Ninggal. Lalu ndang betukaq niki le terus, demen petang dasa, muntang ketuan. Apa jamannya susahang lalu. Nu nina niki. Anak nina paling nomor. Api susahang kenane bapak wah petang dasa. Apa mene susahang? Siq ke ngater ojok kiai.